para manungsa sing urip ning alam donya, kabeh ana tata krama, kabeh ana sing bau reksa. Aja kawe gara-gara yen pengen urip kaya aja kawe kang guru kita ben urip sempurna. Kudu iso ngomong rasa, kudu iso ngomong jiwa raga. Kabeh iku ana tata carane, ora iso sakarepe dhewe. Kudu ana guru lan mursite, kudu ana laku lan tirakate. Donya iku wis tuwa umure, wis berusaha sakarepku dhewe. Jagung Indumati Rahayu. Rahayu. Salam waspada untuk semua makhluk yang ada di alam semesta, khususnya di negeri kita Nusantara tercinta, umumnya di dunia. Puji syukur kehadirat Allah yang Maha Kuasa. Karena apa? Karena pada malam hari ini kita masih diberi daya kekuatan, sehingga malam hari ini kita bisa berkumpul untuk melawan tirakat bersama Pak Toko di hutan Pantai Widuri. Sebelum kita melawan tirakat, terlebih dahulu kita akan mendengarkan wejangan yang akan disampaikan Pak Toko. Untuk menyingkat waktu, semoga Pak D waktu dan tempat saya persilahkan Pak D. Ya, selamat teko rahayu walau jati gitu ya. Iya Pak D. Kahanan iki laku penutup kanggo sing nglakoni jenenge tirakat sajroning 5 wengi ngono ya. Nggih. Sedajan rokone padha sulaya anane TKT iso ngalahake rokone si sulaya ngono ya. Nggih Pak D. Wong sing ora makan wae sulaya pun sing makan. Tirakat makan ngono ya. Iya Pak D. Selamat Teguh Rahayu Waluya Jati. Kita malam hari ini sudah di hutan Widuri untuk melakukan tirakat malam terakhir ya, selama menjalani laku tirakat 5 hari gitu ya Pak D. Ya, walaupun raga kita banyak yang tidak beres sulaya Pak D, tidak enak badan itu ya Pak D, tapi tekad kita masih mengalahkan raga-raga yang tidak enak tadi Pak D. Lawang yang tirakat aja raganya tidak enak, apalagi yang tidak tirakat gitu ya Pak D. Tadi keadaan pakai iki kuwi dhewe ndake karo keadaan dalam semesta ini. Yen rokok-rokok menungso padha sulaya akeh sing nandang lara. Kuwi padha karo pengejawatan gambare alam semesta, keadaane ya lagi sulaya, alame lagi padha keadaane ya lara ngono ya. Ora beda akeh kejadian kodene sing jenenge badai angin, tornado muntah beliung. Saiki lagi golek mangsa ngono ya. Nggih Pak D. Saka dawe teko utara kok balik ning timur, bareng kok balik ning kulon ngono ya. Nggih Pak D. Nek itu ora sebut karena sesake dulu saka kita lah ngene ngono ya. Nggih Pak D. Keadaan raga kita yang tidak enak atau sakit ini merupakan pengejawatan dari alam semesta, keadaan alam semesta gitu ya Pak D. Kalau raga kita sedang tidak enak atau tidak sakit, berarti alam semesta itu juga lagi tidak baik-baik saja Pak D, alias alam semesta juga sakit Pak D. Nah ini sudah ditandai dengan adanya angin puting beliung ataupun tornado Pak D. Ya, yang dari utara ke timur dan ke barat itu ya Pak D. Ngoten Pak D. Tadi sejenenge angin kuwi kok bakal mubang ora padha mau keadaan angin kuwi mutar saka ujung kulon ujung etan ujung lor ngono ya. Nggih Pak D. Kuwi kok bakal rata. Tergantung wilayah sing dipilih ngono ya. Nggih Pak D. Ora beda keadaan kaya nek arep cepak bulan Ramadan bulan puasa kuwi barang yo akeh. Nyawa-nyawa sing ilang saka ragane, ora mandang nom tuwane, ora mandang cilik gedene ngono ya. Ora mandang wedang, ora mandang wadon ngono ya. Jadi angin-angin itu nanti akan muter gitu ya Pak D, berputar Pak D. Dari ujung kulon, ujung etan, ujung lor lah, itu nanti
tergantung di mana angin itu nanti akan memilih gitu Pak De. Begitu juga pas saat-saat ini sebelum Ramadan tiba itu banyak sekali apa istilahnya itu roh-roh yang meninggalkan raganya Pak De. Betul Pak De. Iku biasane sadurunge Ramadan tekane bulan Ramadan kuwi akeh wong sing padha bali ning ngarsane sing kuwasa. Korban kecelakaan, ada wong gantung, ada wong mereka ngombe obat-obatan. Ini mana keras apa nunggalane gitu ya. Ada sing mereka pancen kahanan lono, ada sing waras, kuwi padha bali ning ngarsane sing kuwasa menurut amal perbuatane dhewe-dhewe gitu ya. Iya Pak De. Jadi ini nanti menjelang puasa sampai puasa ini nanti banyak orang yang meninggal dunia gitu Pak De. Entah itu karena istilahnya itu gantung diri, minum obat-obatan, ataupun yang lain-lain gitu Pak De. Ataupun kecelakaan juga Pak De. Nah itu semua itu nanti akan terjadi sesuai dengan amal perbuatan manusia itu sendiri Pak De. Bakale bejo sesuai dengan sing sing kuwasa kahanane nandang loro karena diresiki disujani. Beda karo sing suwan marang sing kuwasa tindak ora lemah loro utawa tandaan. Kuwi tandake penderitaan ning akhir uripe ngono ya. Iya Pak De. Lah makanya beruntung sekali bagi orang yang meninggal dunia karena lantaran sakit dahulu Pak De. Karena apa? Karena itu dibersihkan oleh Yang Maha Kuasa Pak De. Ngerti Pak De? Berbeda dengan orang yang meninggalnya itu langsung meninggal tanpa didasari dengan sakit dulu Pak De. Itu nanti bisa berakibat penderitaan di akhir hayatnya itu tadi Pak. Karena akeh tata carane warna-warna wong sing padha ninggalake badane ngono ya. Nggih Pak De. Ana sing jiblok uwit, ana sing tabrakan, ana sing mereka kena obat-obatan, minum-minuman sekeras. Kuwi kan kaget carane sakeh penasarane karena durung wayahe dipaksa karena alam sing dadake sowan sing kuwasa ngono ya. Iya Pak De. Lah memang bermacam-macam sekali meninggalkan raganya itu Pak De. Ada yang jatuh dari pohon, ada yang karena minum obat-obatan, ada yang karena kecelakaan gitu ya Pak De. Itu semua tergantung daripada alamnya gitu ya Pak De. Alam takdir sing kuwasa ngono ya. Ya, alam takdir dari Yang Maha Kuasa Pak De. Tadi wong ki nek diladasi kelawan tirakate besok sowan kelawan pesareane kuwi dikeki dalan luwih kepenak ketimbang wong sing ora padha tirakat gitu ya. Ya Pak De. Jadi orang yang melakukan sering melakukan tirakat kalau besok kalau sowan kepada Yang Maha Kuasa itu enak dibanding orang yang tidak pernah melakukan tirakat Pak De. Dadi kopoke nek penghujung bulan Ramadan kuwi akeh nyawa-nyawa sing padha ilang. Lah mengko sabale Ramadan sasene badhe lebaran kuwi wis mulai akeh bayi-bayi lahir karena biasane bulan-bulan poso kuwi akeh kematian terus yo akeh wong sing padha metengan lho ya. Iya Pak De. Jadi ini nanti menjelang puasa sampai puasa itu nanti banyak sekali nyawa-nyawa yang melayang kembali kepada Yang Maha Kuasa Pak De. Tapi nanti mulai puasa itu nanti banyak bayi-bayi yang lahir gitu ya Pak De. Dan banyak juga wanita-wanita yang hamil Pak De. Apa sedurunge hamil lho ya. Nggih Pak De, hamil Pak De. Jawane metengan lho. Metengan Pak De. Dadi adewe kuwi sinau babagan patrap utawa masyarakat dene adewe iki sinau mangerteni babagan alam cahayane pangeran. Harus jatine ibarate sejenenge perjalanan cahaya dene perjalanan roh sing menuju kelawan alam sing padang ya. Iya Pak De. Lah kita ini belajar dengan melakukan tirakat itu kita belajar tentang alam-alam cahaya kepangeranan gitu ya Pak De. Begitu juga dengan roh
roh kita dalam perjalanan menuju pangeran yang atau yang maha kuasa Pak. Tapi saya jenenge donya dikelar saisine kuwi. Kuwi sejatine kejawantahan kalawan cahayane pangeran. Mula wong nek lagi sowan sing kuwasa kuwi ning alam sing peteng, ananging sajroning alam peteng kuwi Gusti Allah akeh cahaya ketang sak lubang supaya menungso padha ngerteni apa tindak tanduke sing dikerjake nalikane uripe ngono ya. Iya Pak De. Jadi nanti kalau kita itu sowan kepada yang maha kuasa itu masuk ke alam yang gelap gitu ya Pak De. Tapi di alam yang gelap itu nanti akan terlihat setitik cahaya dari yang maha kuasa gitu ya Pak De. Nah itu biar supaya nanti manusia itu tahu apa-apa yang sudah pernah dikerjakan sewaktu masih hidup di dunia Pak De. Tapi manusia kena dikubur dan jero bumi kuwi lak peteng ya. Adane bumi kuwi ana pore-porene, ana lubang cahayane, ana bolongane. Saya kuwi iso nonton mongso nalikane uripe ngono ya. Lah kalau orang yang meninggal itu di pendam di bumi gitu ya Pak De, di dalam bumi itu kan gelap gitu Pak De. Tapi di bumi juga ada pori-porinya gitu Pak De. Jadi bisa untuk melihat apa-apa yang sudah pernah kita kerjakan sewaktu masih di dunia Pak De. Karena apa? Saya jenenge menungso kuwi durung ngerteni babagan ilmu kasampurna, dadi kubur badane pira utawa nyawane ya katut ten sajroning kuburane ngono ya. Nggih Pak De. Jadi durung merdeka. Itu karo sing wis pati dalane ilmu tirakate kuwi iso misah kalawan badane. Dikubur ragane ananging rohe bali ning ngarsane pangeran kalawan jiwa kang tenang. Jiwa-jiwa sing ora tenang kuwi sing kekubur ning jero kahanane kuburan ya. Nggih Pak De. Jadi nanti orang yang meninggal dunia itu kalau yang belum sempurna atau belum tahu jalannya untuk menuju kepada pangeran gitu Pak De, nanti rohnya juga ikut terkubur di alam kubur itu tadi Pak De. Tetapi kalau orang yang sudah sempurna, maksudnya sempurna itu sudah tahu jalan-jalan kembalinya menuju pangeran lewat laku-laku tirakat yang sudah pernah dilakukan, itu nanti bisa sowan kepada pangeran langsung rohnya itu Pak De. Nah jasadnya istilahnya dikubur, rohnya sowan kepada pangeran dengan tenangnya Pak De. Makanya sedulur penting ilmu dalam kasampurnan kowe nek jero kuburan ya sok ditangekake, sok dipateni meneh, ditangek diuripke, dipateni terus sampai tekan hari kebangkitan gitu ya. Nggih Pak De. Makanya bagi orang-orang yang belum tahu tentang ilmu kasampurnan, nanti orang kalau sudah meninggal di kuburan atau di alam kubur, nanti kadang dibangunkan, kadang dimatikan lagi, bangunkan, matikan lagi, sampai datangnya hari kiamat Pak De. Sampai cedak ngono ya. Iya Pak De. Kenapa kaya aku sebentar babakan kene kaya sebelum alam kubur ngono ya. Babakan kuwi rasa tak critakake. Sing penting bareng ngokake, sok mbok nyatakake nalikane sliramu kabeh sing padha ngokne ning jero kuburan. Iya Pak De. Nah kenapa yang tokoh bisa membedah seperti ini? Sepertinya sudah pernah mengalaminya gitu ya Pak De. Nah kita semua tidak usah mempermasalahkan seperti itu, tapi kita saat ini mendengarkan dan besok tinggal dinyatakan di yang apa yang akan kita alami besok setelah meninggal dunia Pak De. Empok menawa kadang kenapa kabeh ngurunge wajahku besok ngalami dalam kubur. Barang ketika sejatane kok beda, wah yang toko sebelah ngapusi kena kuburan penak padang lah ngono. Aku ora disiksa ora apa-apane ya kuwi ndelalane ngamalmu apik lah ngono. Iya Pak De. Lah selama kita mendengarkan wacana yang tokoh seperti ini kok kebetulan di alam kubur kok enak, terang sekali, lantas bilang wah yang tokoh itu apa ya wedarannya itu bohong gitu ya Pak De. Itu bukannya bohong, tetapi pas kebetulan amal kita itu amal yang baik sehingga di alam kubur kita merasa enak dan terang benderang Pak De. Makanya delalai aku ya ceritane
babakan kahanan sing ora kepenak. Kuwi dalan ketempatang. Kuwi berarti amale sing apik. Aku nerangake babakan rekosane pendentaane ning jero kuburan. Jarine yang tokone kuburane padang kepenak. Ora nek panyiksanan. Aku kok keseksa bedino dipiloro ada para malaikat yang kok kapusi lah ngono. Nggih. Salene ngono ya. Nggih, Pakde. Nek sesuai temi ngono ya. Nggih, Pakde. Lah apa istilahnya itu yang toko menceritakan kalau meninggal itu masuk di alam kegelapan dan ketemu cahaya yang terang benderang. Lah itu kan orang yang meninggalnya itu apa istilahnya itu belum baik-baik saja gitu ya, Pak De? Lah tapi kalau pas meninggal dunia kok apa istilahnya itu di alam kuburnya kok ada istilahnya penyiksaan-penyiksaan. Itu karena sesuai dengan amal perbuatan yang sudah pernah dilakukan sewaktu masih hidup di dunia, Pak De. Makanya sira kabeh urip kudu keyakinan, kudu golek dalan sing bener-bener nuduhake marang kesempurnaan ya. Nggih, Pak De. Makanya kita semua itu hidup harus punya keyakinan, harus benar-benar mencari jalan untuk menuju kesempurnaan hidup, Pak De. Dadi siramu kudu eling, kudu waspada, kudu ngerteni babagan kasunyatan ning donya diuji lan diuji. Makane nalekane ketemu jalan di pepetang kendang-tang siramu kudu golek dalan Ya, Pak De. Makanya kita semua ini hidup di dunia itu harus eling dan waspada gitu, Pak De, karena kita hidup di dunia ini diuji dan diuja, Pak De. Betul, Pak De? Nah, jadi kalau seandainya kita itu sewaktu masih hidup di dunia gelap hidupnya, harus cepat-cepat segera mencari jalan yang terang, Pak De. Karena apa? Bisa jawabmu kalawan badanmu kuwi sesuai karo tingkah lakumu tumindakmu. Yen ing alam donya sliramu ngrasakake urip kok susah, urip kok jur menderita. Kuwi bakal besok ya bakal ngalami kahanan sing padha ngono ya. Nggih, Pak De. Ing alam donya iso ngrasakake ketentreman, kebahagiaan. Besok ya bakal ngalami kaya mengkono ngono ya. Nggih, Pak De. Lah nanti pisahnya nyawa dengan badan kita itu nanti sesuai dengan amal sewaktu masih hidup di dunia ini gitu ya, Pak De. Kalau kita hidup di dunia itu istilahnya itu mengalami apa yang dirasakan itu sering tenang, tentram. Lah besok kalau sewaktu nyawa bisa dengan badannya itu juga seperti itu juga, Pak De, tenang dan tentram gitu, Pak De. Ini betul ya ceritanya kalau kebahagiaan dan karena pelarian ya. Ada akeh wong sing golek kebahagiaane jebule berpelarian. Contohnya dolanan karaokean semalam utawa jejogetan dari 12 modal lah ngono. Nggih, Pak De. Aku lah kalau kebahagiaan sesaat Larian ya, Pak De. penderitaane ora sacat ya. Nggih, ora. Nggih, Pak De. Berbeda dengan orang yang mencari kebahagiaan dengan pelarian gitu ya, Pak De. Contohnya kita pada suatu malam itu masuk karaoke, berjogetan gitu, bersenang-senang gitu ya, Pak De. Lah itu yang dinamakan kebahagiaan dengan mencari pelariannya seperti itu, Pak De. Lah itu nanti kalau di akhir hayatnya ya tidak termasuk orang yang bahagia, Pak De. Kalau apa sejenenge bahagia kuwi tanpa syarat dulu ya. Iya, Pak De. Nah, carane gembul dalalane kok lagi susah pikire, lagi kundet. Terus omben-ombenan, ngombe sing memabukkan supaya membahagiakan utawa karaokean, karo para ngelsinan. Kuwi laku sementara. Aku nek sadar-sadar duit entek susah meneh lah ngono. Bingung meneh ngono ya. Iya, Pak De. Karena kebahagiaannya yang dimaksud di sini ini kebahagiaan yang tanpa syarat, Pak De. Berbeda seperti gembul itu kebahagiaannya dengan minum minuman yang bisa memabukkan, nanti bisa masuk ke karaokean, ketemu LC gitu ya, Pak De. Nah itu kebahagiaan yang istilahnya itu yang bisa menyengsarakan nantinya, Pak De. Sejenenge bahagia tanpa syarat lelungkuan kaya begini. Puja-puji kelawan pangerane
nembakake ketentraman ini gitu ya. Gitu, ya. Yang dimaksud kebahagiaan tanpa syarat itu seperti kita itu duduk di sini pada malam ini untuk melakukan puja-puji terhadap Pangeran atau Yang Maha Kuasa sehingga kita menemukan ketentraman hatinya, Pak De. Tambah paham gitu ya. Paham, Pak De. Tadi waktu wajangannya kayak pokoknya wae, kaki podo ayo ditindakake, apa protone kate gitu ya. Iya, Pak De. Lah sementara waktu wajan dari Pak De Betoko sekian dulu, nanti kita akan melanjutkan laku Topo Broto kita gitu ya, Pak De. Demikianlah wajangan yang sudah disampaikan Pak De Toko pada malam hari ini sebelum kita menjalani laku tirakat. Semoga apa yang sudah disampaikan Pak De Toko malam hari ini bisa bermanfaat dan menjadi pencerahan untuk kita semua. Cukup sekian dulu, nanti bisa disambung di lain waktu dan kesempatan. Sagungin Dumadi Rahayu. Rahayu.